Dhormottun pap dhormo no gojjo. Pap dhormo loi song no gojjo. Ei je manuj, hi mile ho, hi morot ho. Bhogoban Buddho hotte, Pujjo Bonobhante desonot age, "Sutro bina bostro labh hoy na kokhon, ponchoskondho bina e manob deho hoy na gothon." Orthat sudo sara jemon habor subor noi, thik ponchoskondho binayo manuj noi. Rup, bedona, songga, sanskar, bigyan. Ei rup kingba ei bedona, ei songga, ei sanskar othoba ei bigyan, iyani bek olode obidya trishna upadan loi somprikto onei ham gorer. E babotte obare upoma, kisu manuj agonne mujongan degon, hintu ekkena durot ole no degon. Abar iyeo pare kisu manuj ekkena rip rip guriyo nirnoy guri paron. Hintu mujungot jibe ei deger, teyo hotte degongor. Jibe ekkena durot guri deger, teyo hotte degongor. Kingba jibe hono rokom nibu nibu guri deger, sibeyo hotte mui degongor. Tahole hi asole hi te esposto deger? Esposto jane, esposto upolobdhi guri pare? Ei. অর্থাৎ যাহা সে দেখে, দেখে না যথাযথ, যাহা দৃষ্ট হয়, তাহা নহে ঠিক ঠিক। সত্য নহে রে জ্ঞানে ভাবে যে নির্মূল, শৃঙ্খল তার কভু হয় না নির্মূল। যাহা সে দেখে, দেখে না যথাযথ hotte. Hi loi sarte? Hayot diginei judi hoide oi, idu songsarot mui bhog guri, bhoggoi somprikto guri them, kingba songsaran bekkan rongin, monomugdhokor, taile sibe hi sotto deger, kingba moddhe deger? Te jodi sikke guri saide oi, tahole hi te siyan sotto deger? Kingba hono rokom deger bote? Ta te je sikke guri sar, sikke guri jodi saide oi, tahole hi te sotto deger ebong hi jane? Bek satte olode hi? Obidya loi, trishna loi. No dekke jinissan tattun kolpona gorer, ebong hi jiyan dekke, deger, siyan loiyo ludu mudu age. Orthat trishnattun trishna barer, ogyanottun ogyan barer. Ei dega jai de nanan babotte, nanan jagat, nanan babotte guri dhormo desona gore. Ja doge te bekkune mane bujei dibar chesta goron. Onek somoy dega jai de nije achoron no gore, kintu manjore achoron goro, ei hoda hoi. Sikke bohut dega jai. Abar oneke dega jai de nijeo achoron gore, oporore achoron goro, te sikke guri hoi. Abar onek somoy dega jai de ei nije achoronor namo no loi, kintu manjore bor bor lamba lamba hoda hon, se babotteo dega jai. Oi kina noi? Ta ikkunu Bhogoban Buddho hotte do nijere nije age jachai gurinei, nije sottoan upolobdhi gurinei oporore bekka gor. Orthat tui je pottan suppi oi, je pottan dekku oi, je pottan odi adi ji oi, se pottan jodi nirapod oi oi, sotto oi oi, tui se hodan ko hotte. Karon dhormo desona diya jai de olode manjor mada ulomoitto guri dibatte noi. Oi kina noi? Ulomoitto mada un thik guri dibatte dhormo desona di jai de. Dhormo upodes diya jai de. Oi kina noi? Tahole onek somoy dega jai de dhormo desona guri gurai mada ulomoitto oi jan loi. Rag ude ek gai. O, oi, ei benga hoda, theng maramari, gudagudi, te dugottun dug utpodon gorodon noi. O, nijeo duk pe, manjore duk utpotti guri de, ei obosta ole. Thik noi ni? Accha. Tahole siyani huttun ejer? Bek lobottun, lob mane hi? Bekkun more pujodok, bekkun more manodok, bekkun bana ei monan thok, mor gunogan thok, more sroddha gottok, somman gottok, ei se monobhabe se hamani goder, oi ki na noi? Tarpor mo bakko manye hari nejadon doi. Mui hom pangor. Mor khuti oi jigoi. More besi khuti gojje. Ei hingsa. Ei sittun se karonani goder. Oi ki na noi? Tumi hissu no jano, bana mui janong. Ei se monobhabe, bana mo dokke dokke obo, manyo dokke sobai no obo. Ei, orthat dangor ohongkar. Ei siyanitte se jinissani goder. Oi ki na noi? Tarpor muiyo bhul pode solongor, manyoreyo bhul pode nejangor. Mittha dristi. Siyanittun se karonani goder. Oi ki na noi? Orthat amare hi dega jatte? Lob, lobe duk der, hingsai duk der, ogyane duk der, mittha dristiye duk der, ohongkare duk der. Mul bishoy olode iyani. Tahole ikkunu ei Moitri Boron Bhante tomare upodes dibo ai. Tumi upodes manibani? Suni sebani? Ta suni sele hobo, ar suni judi no sode oi, judi pale no sode oi, tahole tar no hobo. Hone oi lab nei. Atte bol puribo de. De, Bhogoban Buddho hotte, dhormo hoda hole dukkan hi? Bortomane jonmene ami hi duk pei? Ei dukkor karon hi? Ei dukkan hon podeni jele sej oi? Ebong ki ei dukkor sej obosta hi? Se hoda hotte. Dhormo desona gorana mane. Tahole dukko hi hole? Dukko sotto je hor, Banglai bekkune hon dukko sotto. Dukko sottore phol sotto yo hoi. Bile hi phol pe? Ei bortoman jinganibot ami prothom, sorboprothom hi jonmo jora bedi mrittur karon oye ki na noi ko? Moribong, oi ki na noi ko? Pire dore, oi ki na noi ko? Sob somoy hono khuti obo ni? Hono jone khuti guribak ni? Haro darai ami bipodgrosto obong ni? Songka ham gorer na no gorer ho? Gorer na no gorer honao? Ei pholani pe. Oi ki na noi? Se porendi ei nanan ottachar, jolum, nipiron, ghor bhangi dedon, puri fele dedon, jala pora gotton. Oi ki na noi? Ei magi magi hadon, bhante ubu. Oi ki na noi? Thogadon, mije hoda hodon. Te ei aro ek gai do agon. Oi ki na noi? Ekjon upasoke moi do jeye ekbar. Bhante gotte ostrodhari ar bostrodharir moddhe tofat no degongor ar mui. Hombabitto hoda hollo esa. Ostrodhari ar bostrodharir moddhe tofat no dege. Tahole ikki guri jodi manujor mon chitto bidire jodi ei somosto jinisani dhugi jai de oi, ami dhormo noitik sikka hare hi segebong ko? Hare hi upodes dibong ko? Ta dugottun duk no pare ei somosto jinisani. Ta mui hoilunge, mui magong ni, rosit kabong ni, habore dekkoi ni? Bele no deong. Ar jinni guo baini gele sinni hajor hoi na. Jinni purikkara tui sinni hete guo baini gelar hor. Ei, tahole ei dugottun duk barotte o, ei sotkai dristi, orthat ponchoskondhoanot, orthat rup, bedona, songga, sanskar, bigyan, ei deho, sari dhatu somprikto, hamakkai moribo, bhat dileyo moribo, thon dileyo moribo, heleyo moribo, no heleyo moribo. Nirdisto ekkan somoy sima bidire, oi ki na noi? E deho age ene bedona onubhob gore. Hi loi bedona onubhob gore? Trishna loi. Hakke suk lage, hakke duk lage. Judi doge doge ole suk lage, je trishna loi suk lage, judi doge doge no ole sibe duk lage. Orthat trishna age ene, orthat bedona age ene, sibe onubhob gore. Trishna age ene bedona agede. Ei senotte Buddho onyo dike hotte obiddya loi sanskaror somporko, bedona loi trishnar somporko. Trishnai puno puno gore, sibe hoi suk onubhob gore, hoi duk onubhob gore. Abar ei mone mone nanan babotte sintattun udoy oinei nanan kolpona gore. Hudu kolpona gore? Je songsaro bidire. Je hudu sinta gorette, je songsaro bidire, ei je obidya loi songskaro somporko, bedona loi trishnar somporko. Se bidirendi toma monan nanan ham gorer. Ham gorer ene tomar ei heyan se haman somponno goror. Oi gene noi? Te hudu ham goror je songsaro bidire. Ei kormo bhobboi jati jonmer somporko. Ei senette bujalo je abar siyot otit hetu bortoman phol par. Abar bortoman hetu bortoman phol par. Abar bortoman hetu bobissot phol pebo. Iyani khub gobhir bisoy upasok upasika lok. Sadharon madaloi no dhugibo. Jara sudi pottan bhabona chorcha goron, tarai te ekmatro buji paribakke. Kimba jarattun gyan age, tarai te buji paribakke. Ui upoma ikko oi pare. Mone gor, primary school-ot pore, tare jodi bor PhD pora dojje oi, paribo ni? E sigun je gumebo da. E iyot e hodani hongotte, e hodani hongotte, sotto bote, gobhir bote, kintu buji no parle, thor hoide hi hoi, hissu no buje. Abar ecche hotte. De, ei, kintu ekkena ole bujibar chesta goro. Ei iyanittun tomar dukko utpotti otte. Odite, odite ami lobottun mukto oi no parir, hingsattun mukto oi no parir, ogyanottun mukto oi no parir, mittha dristittun mukto oi no parir, ohongkarottun mukto oi no parir, nanan pap gocche. Ei oditettun bortoman phol pei, oi hene noi? Abar bortomaneyo ami domon noi, nirod noi, senette ama bortomaneyo duk oye, oi hene noi? Debo hini mon di, trishna hini mon di, oi hene noi? Tarpor ei hino chinta, hino akankha hini mon di. Heyan tyag guribar mone no hor, songsaran tyag guribar mone no hor, mokko sari no paror, jibo sari no paror, nadin pudin sari no paror, sauri bauri sari no paror. Iyani loi duk por. Oi hene noi? Ei bortoman hetu, bortomaneyo je duk per. Abar iyani karon bosoto bobissoteyo same phol obogoi. Trihetu sompritto. Ei iyanittun olode jabotiyo dukke sristi otte. Ei iyanittun deshor moddhe ikkunu dhondo, songhat, koloho, bibad, omimangsa, ei somosto jinisani solotte. Jabotiyo dukkor sristi ittun otte. Tai ami kormophol loiyo gome dale mani no pari. Ihokal porokal loiyo gome dale mani no pari. Punojonmoano gome dale mani no pari. Onege hodonne ei mui gorong ei ani, mui eto dan gorong, hoi mui ani hoi. Eto piyongot jang, eto Ponchosil long, mui do harore duk no dungor. Te hoi, mui no gorong, mui do pap no gorongor. Te mor hi eto duk, mor hi eto duk no sarer? Hoi, purbo jonmoan, punojonmoan no maner, otitan no maner. Le, ei, taile hi ole sommok dristi honodin obatto noi. Ei senette, ei, tumi so, Changma hajje, Raj pujo ele, Durgo pujo ele, theng ubo gurinei dum daraga jebak, najibakkoi. De, te 5 majo no jebo, 6 maj no jebo, bude duribak, debedai duribak, haliye duribak. De, te, o bhante, ekkena joro bode jibo ummat soler, ei ye bes koyekdin olode Riko, Borgolottun, 9 bojor. Emon hono boiddo nei, emon hono sadhok nei, je iyede. Goda tenga poije ubot. Tenga poije ubot. Sej gore feliyon. Somoyan ejo na 9 bojor. Ebar ije guri so. Tahole ei sej pojjonto jelakke ei jadonne olode sroddheyo guru bhante idu. Te siyen bolabo hoyere, sindi bek to age, indi an, indi jei, ui moi indi jei de. De, te iyan attoprosongsa ohongkar hoda no hongor. Te se karon bosoto moi to jokkene jeyon, more hodok loi ikke ikke. Ek goda silum hade belai, babe bude maramari, gujja belabeli, da di, ulo moitto. Te hai, a hete iya, huttun sunyo, bijer gurinei, hote ei bhante sroddheyo Orthodoxy bhante idu jebar elo, dharabahikke toi ni anya de. Ta tha je mui goppong. Hette goppong, karon se babotte mada harap pe disturb un judi mo sidu na jele mui prosur gobong. Mui hobor pang sigun mada disturb onne ei ulomoitto, orthat mittha dhormo, bhikkhu songhore gobanar karone. Bujoni? Oi ei je uron sondi guri, Shib pujo, Kali pujo, Durga pujo, iyot uron sondi guri, iniyo noi, iniyo noi onde. Doba kapor onde. Re, Kali pujje, Debela pujje, Pule pujje, se babotte karon bosoto. Senette ta prothom gopponge olode, ta pobore sikke ode, te hette gome dale sikka di nuare, hette mana guri nuare, hette buje nuare, senette gopponge. Aro ekkan karone gopponge olode, siyunore dojjo shokti homi jai oi, karon siyun lamba somoy lage. Dhormo poribesh toyar guri dede ai. Te sange 3 din gobi gobayo no satan, je moi doroyon. Tahole to ekkena upokar gora jai. Ei sikkuri chinta gollung. Tana 4 mas, benya paccho, dibicche paccho, belle paccho, sutrobar didonge. Hoibo didonge daily? 15 bo. 4 mas didonge. 4 mas sutro denar loge loge hi? Uddor oye. Te ikkunu ei somosto jinissani tara eto guri holungi, Borhol, ikkunu hoi dongotte, hobor pan dokke. Borhol diye oi, sari dile ai, uye paloi. Te ei hoyong ekka hissu no hoyogoi. Te goda bekkan prochar oye goi. Umugo idu bekkune sinon dibe, dai di. Be, ei je jai, te hoi don. Te ikkunu aro hobor dedon de, bhante, 15-20 jon agon bile se babotte singol pene iye, bujoni? Aro bile sigun anibakke. O, tar mane bujilungi bana se hamotte mui bhante oyonge. Te, tahole e dugottun duk barette noi. Te ei olode obosta, tumi so. Othoso dukkani huttun sristi or, se somosto jinisani judi ei mimangsa gora jado, ei sikki poristiti pora bolu, ikko poribaror ekjon osuk mane goda poribar oi jeye dibe. De, te mor hoda olode ei nuarle hoi dile do oi, na bile mui nuari, onyo tumi chesta goro, chesta goro. Te hamuka eto somoy nosto guri dinei, eto tenga horoj guri dinei, jaga sompotti ubot gore somoy nosto guri dinei ki lab? Tahole iyeyo ki dukkottun dukko utpotti guri dedonne noi? Tahole ei somosto jinisani tumi upasok upasika lok chinta guri so. Orthat ei je iyani hongotte, ei je bhog chintabo age hene, nisartho chintabo nei hene, somoy hoye hedodon, tengano ubot guri dedon, te ikkunu sej pojjonto rigo abore honge, rigo ab. To mujunge judi ei more hono jone gobi dile, tui hi goribi? Tore do 4 mas pojjonto dhormo sikka dilo. Tui hi goribi? Hoide samele no pari. Tahole siyani seyonge ai muiyo. Sikke ole yo no obo. De, tahole ei somosto jinisani tumi so upasok upasika lok. Ami judi songsarot bhog guribong, bhog gore, kimba idu suk age, se monobhab gurinei judi hono ham guri di oi, obossoi thoga thugi obo. Orthat muiyo suge thang, oporore suge ragang. Se monobhab gurinei judi karjokorom gorle, obossoi mane hi, songsaran dugottun uddor owa jebode ai. Ekjonore ek ekjone sahajjo sohojogita no gorile no obo. Buddho somoyor moddhe tumi so, gore gore mane Sotapatti, Sokridami, Onagami, Orohot ela. Oi ki na noi? Hete sahajjo sohojogita gora guri bujjonde. Ekjone no bujile tare bujiyonde. Ikkunu do dega jai de, ene ikko morer, aro hama marani tini donde. Te sikke ole ekkena dugottun duk no paribo, ei tare hoide sokkai dristi. Jabotiyo dukko jittun sristi oi. Ei je ponchoskondho ano, rup, bedona, songga, sanskar, bigyan oi, sob somoy ei obidya trishna loi somprikto onei manuj tolomolo gotton. Ta iyanittun uddor obatte jenete tomattun obossoi hi sari arjo sotto sikka lagibo. Sari arjo sotto sikka bekkune ek ek jone ek ek babottore bekka don. Ei mul dar olode tomar hi? Mone gor ekkan noka. Ekkan noka age, aro ekkan hi pangi age, aro ekko olode maji. Se nokaanoi tottun par o puribo. Upoma. Nokaan olode mone goro sudi pottan. Nogan olode sudi pottan, pangiyan olode to bolan. Durbol manujore judi tui se pangiyan salaba judi ekkena paro paribo. Paribo na no paribo hono? No paribo. Ei pangiyan olode hi? Bijjo bolan. Ta paro paribo. Ta ei mane jane. Dokkota lab gocche, kimba lab guribo, tattun dokkota age, te tena paro paribo. No janye manjore ekkena pangi baba de dobe. Hi ujungettun tole jano, tolettun ugure jai. Ora oni. Ei je guri guri thabo de. Ei je te pabona yo nanan babotte manuj nanan babotte guri goron. More hon nidi. De, asole guri jani ni. Siyano saburi. Tahole hongotte hi? Nogan olode hi? Nogan hi hongotte? Sudi pottan. Ar pangiyan olode bijjo bol, prochesta nai, nijor monobol nai. Ar pangiyan hi? Trishna. Pangiyan olode hi? Trishna. Bujjo ni? Tarpor ei bektibo olode hi? Te salona guribo de. Ikkunu iyani salona guribatte mul bisoy olode tomattun kayanugoto, bedananugoto, chittanugoto, dhammanugoto. Iyani gobir hoda hotte. Gobir hoda. Kayanugoto bhabona gorong hole no obo. Onek somoy mone bhante mui bhabona gorong. Asole mul bhabona hi? Ekkan matro pot, sibe olo sodi pottan. Oi ne noi? Kayanugoto bhabona, orthat nijekan thanor phelor. Moj gurubuyo nijekan thaner phelar, hintu moj gurubu do ogyan. Manuccho do nijekan thaner phelar bujibar, oi ki noi? Nijekan thanor phelangor, sibar hoide anapan porbo. De, aro olode ei 32 osuchi, e heye hi? Durgondo, kutsi, osuchi, bibotso, hino. Upoma olode hon jaganot poji no jai ho, hon jaganot pora no ude ho, hon jaganottun hajor bai noi ho. Oi ki noi? Ei, iba 32 osuchi. Tarpor aro olode nobo sibotikai hoi. Orthat manuj ikko muri murai noi obosta. Poille phule, se porendi sokkor sokkor oi, se porendi mangsoani norom oi, se porendi aro raun ei tetule pore loi. Oi ki noi? Ek somoy sibe madit mise jai oi, esi guri noi obosta. Ei iyani oide somot bhabona. Iyani loi jodi gobir bhabe chinta gorile, sibe olode sil bisuddhi gora. Ibe olode hi? Sillo bisuddhi gora. Tate heyer proti onasokto thele, nijer proti jemon onasokto, oporor protiyo onasokto. Baji age bote. Iyani loi karjokorom gorile, sibe olode somot. Ei somodore sil bisuddhi hoi. Ikkunu ubot noyan, anapan ek, hodok olo? 10. 32 osuchi ek, hodok olo? 11. Ei 11 prokar olode logiyor moddhe, logiyo sommok drishtir moddhe kayanugoto dik. Ebar ikkunu logottor hi obo? Daran, gomon, soyon, upobeson. Sari jabot. Oi ki noi? Tumi dariyo thago, boiyo thago, ado yu, gumo jo, poriyo thago, oi ki noi? Daran, gomon, soyon, upobeson. Beson ekkena lamba obo. Ei, se porendi olode sari somprogyan. Boi thana obostai, dare thana obostai, pojje pojje thale tumi nanan sobdo barenittun suno, monottun udoy oi. Oi ki noi? Monottun chinta udoy oi, nanan sobdo suno. Suno na no suno? Ei sibe olode ei somprogyan hoi. Hi suno? Suninei hi utpotti olo? Ei senette do prothom dhyanor kontok sobdo, ditiyo dhyanor kontok bitorko bichar, monan ekkena poille poille bhabona gurile monan ei chonchol oyode. Sobdo, thak monan jai. Birokto lage. Sunibar no thor de, sunok de. Oi ki noi? Ditiyo dhyanor kontok olode bitorko bichar. Monan ekkena jokkene sthir guribar sebe nanan chinta udoy oi. Ek somoy gorotte anapan bhabona, monan oi Bandarban lama lungi oi, nanan jagat lungi oi. Hanokkon pore monan sriti itte balokkon oye da dokke lage. Oi ki noi? Asole ekkena oi jeye, ekkena oi ejje oi. Oi ham gujje oi sindi. Ei sibare bitorko. Ei sibere nirnoy guri paranor bichar. Sibe loi sotto gyan loi thei parle sibere priti. Siyan porityag hetu, orthat trishna nirod noi kene siyan utpotti or. Ei sibe buji paranor nam olode priti, Ba mui do sil lorai pajjong. Se poredi ole suk, isthir guri thei parle. Se poredi te ekagrota, je somoto bidi. Tahole sari jabot, sari somprogyan. Ikkuri soginni, hanonni, nagonni, jibbanni, heyinni, mone mone kheyal raganar nam olode somprogyan. Uj raganar nam olode somprogyan. Tahole iyani loi proti khone khone punojonmo loi. Gobhir bhabe prottek chetonai utpotti onei punojonmo, prottek chetona loi punojonmo onei nana hamani gore, monano trishnattun mukto oi no parer, chittoboyo songsarottun mukto oi no parer. Ei ibar age sari jabot dhatu monoskar oi. Ei siyani olode aro tinan. Ei sari jabot, sari somprogyan, dhatu monoskar. Orthat dhatu olode punojonmo olode sari dhatu olode. Ei iyani olode milinei olode 14 prokar olode kayanugoto sriti. Ikko loukik, ikko olode lokotor. Mone mone thik ragele sibe chitto bisuddhi oi, bajjik thik ragele sibe sil bisuddhi oi. Ei chitto bisuddhi ebong ki sil bisuddhi milinei olode progga bisuddhi. Progga bisuddhi ekka pappan jane, sottoan jane, dhormoan jane, gyanan janore. Bile hi pap, mone mone je ham gojje sibe pap oye. Kayik, basonik, manosik kette oye. Oye na noi? Ei, tarpor aro ekko hotte bedananugoto. Chittor iya trishna, trishna loi te duk pai. Trishna loi hosto pai hene hattun hakkene suk lage, hakke duk lage. বেদনার অনুভূতি যে কোনো স্তরে hotte. সুখ দুঃখ অনুভূতি জাগে অবিরাম। Hakke suk lage, hakke duk lage. সুখ দুঃখ জাগে, সুখ দুঃখ অনুভূতি জাগে অবিরাম। সুখ শুধু স্বপ্নপ্রায় দুঃখ পরিণাম। Ene suk oboda dokke lage, porisese je jonmo jora bedi mrittur odin, oi ki na noi ko? Ene tumi hamani gorotte toma doge tomar bekkani thik age, mokko thik age, mokko bala puribo, jibo bala puribo, nadin pudin bala puribo, pua sabora sagori bagori duri di puribo. Oyo umuje ei dhormo sobha sajore ode, gabujje langi loi langi ejjon, bujjon ni? Mon pabi, hobor di di. Bujjon ni? Oyo laj madat. Tahole sigun hi dukko utpadon gorodonne o? Oi na no horo. Ei ye, mui moitri morona ekkana bedukke degile arrest gorode jede. Bedukke degile hi? Arrest gorode. Igun arrest gorode. Heyo to jongoi. Tahole igun suk padon na duk padon ko? Oi lajo nei sa. Mada ni ujjo na de. Hobor dili oye de au. Ei, tahole iyot olode kleso nibaron oda, sini olode hi kleso jukto oda ayo. Tahole hi bujangor sona, upasok upasika lok? Hare bujangor? De, tahole hakke ei ikori priyo prem gorede yo hi? Suk pai, orthat dukkan suk patte. Ortho jabojibon socholom karadondo hebatte ready otte ayo. Oi na no honao. Jabojibon socholom karadondo. Ye moitri borone ye heye. Moitri borone ye heye de. 7 bojor jukti upoy kamona soiye. Bujhlen ni? Se boroni te khala. Bujhlen ni? Se boroni te khala. Te oi jukti torko upoy kamona soiye. Nanan jone nanan mabutte motamot don. De, hintu mamla mokoddima porendi khala oye de ai. Te hono sadin. De, abar sadin bak bak ai de. Bareni sari diye, bidire bidire judi sip purile, sibeyo no obo. Sibeyo jatra doli, cinema pat gora para. Doli sino ni doli? Sino, sino. Doli. Orthat rettubo raja, rani, tolowar. Oi na noi? Hintu benne horone sigun hi goron? Hoi yo tan buyo tham godon. Oi na noi? Se raja rani one lamle. Te iyodo moitri boron bhante. Mui sari di oi ai judi bidire bidire sip purede oi. Mukko dan dai di oi, bappo dan dai di oi, jibo dan dai di oi, no obo. Tar mane nokol gorotte. Bujhlen ni? Se nokol no adibo. Ei, tahole ei guri sugo jage manujor monor moddhe, dugo jage. Ei sibe bedona hoi. Suk jagileyo sibe bedona, duk jagileyo sibe bedona. Orthat trishna soi suk jagileyo sibe bedona, duk jagileyo sibe bedona. Duk jagile sibe hingsa, suk jagile sibe lobh. Bujjo ni? Lobh ebong ki hingsa no bujete sibe olode ogyanota. Ogyanota loi bhul pothe solode sibe olode mittha dristi, sibe ami amar mone gorode trishna. Ei sibe olode ohongkar. Bujjo ni? Ei ibe olode Bedananda dorson. Orthat kai jiyot thebo, bedonayo siyot thebo. Ebong ki iyani honna aboron ragiye, chittobot kam, rup, orupe. Kam, rup, orup. Sogini degor, dol lager, gom no lager. Dol lagede sibe lub, dol no lagede sibe hingsa. Gom lage jinis ole ekkere hayot boi tha. Beyadobi nile ekkere ikkun ta oi, de no parongor. Mon no boide jinis ole, oi noi. Hanone sunile judi adojje midi hoda, na gojje hoda sune do ekkere hayore boi tha. Ar benga hoda sune ekku murot sundu. Oi noi? Tarpor nagoni gram gurinei bile tumbaj, bah, tumbaj. Ta ikke judi guo baj, poda baj, haita te baj ole, ibe honna hoye. Oi noi? Ei, tahole je pap. Thik heyendiyo gorom, thanda, umucche onubhob gore. Jemon ikkunu jaraille gore, je jaraille gume gume habor bijireba. Oi noi? Oro ikkunu fan sari du. Oi noi? Tarpor ei jibbani tumi asad goror, suatton ole ekkere bar bar hebar mone hoi, bile pholona gorot ton ekko piye goi. Ido judi udi hebar mone hoi. Oi noi? Ar mot pore pore judi nun bej, iya, panja sobai nun nei. Ei, iba dol noi. Oi noi? Honna randi, rani no janon. Thuai guri fele dibar mone hoi. Ta mone mone tumi aro chinta gorode, mok lola suk obo, sagori gorla suk obo, bojela suk obo, aro do se chinta hudu goror, je ei ki, ei songsaro bidire, ei songsaro bidire chinta goror hene tomar dukkottun duk barer. Ei chitto boibe kammoi aboron ragiye, deho loi aboron ragiye, ebong ki no dikke gurinei aboron ragiye. Ei jenete kamolok dokko, rupolok dokko, orupolok dokko, pujjo Bhogobante se hoda hoyede. Monot age na nei ebar, ijeb guri so. Chitto hoda hoyede. Orthat chittobo kamottuno mukto oi no pare, dehottuno mukto oi no pare, no dikkettuno mukto oi no, orthat debotayo sar nei, manussoyo sar nei, Brahmayo sar nei, norok, tijjok, pret, osuddho ageyo age. Ei olode chittanu dorson. Chittobo hudu hudu thai, hudu hudu jai. Tarpor aro olode dhammanu dorson. Orthat chittobo, ei monan, toma monan, sob somoy olode ei je soro indriyo jinisani ullas, ei anondo ullas gore, gom lagede ai, sondo onubhob gore, jemon oi tharam tharam gan bajele, sange kisu gora gini siron tiut, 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 tiut goton. Sondo onubhob gorede ai, kama sondo oi sibere. No pele hingsa, ei siba bebak. Sibe gotte gotte gum eje, alsi eje, ei sibe tondra aloicho. Te sibe loi osanti onubhob goror, santi onubhob goror, oddotto kokritto. Bul or, bul loi sibe onusosona goror, oddotto kokritto. Aro siyan noi, hono hono jone horon guri dibak ni, hono jone maribak ni, hono jone jai debak ni, hi olo na hi olo, sob somoy songka, hono manye salan dilak ni, hono hojalak ni, ei se monobhabe tumi hi hudu jode, ui te boiddo duriba. Te boiddo duriba. Ei hujur de, hujur oi du jan Changma, mui degonge. Age mone tuk ei hajja tani bana Changmar. Marma iya Thonjong elakat delu, sange iyuno bor bedukkiye. Bujhoni? Se pore Marma elakat delu, siyuno bor bedukki. Idani Borgo elakat delu sange, siyuno sedukkiye. O baba, ar jebo hudu sei. Ei soro indriyo pappani, orthat je anondo ullas gore, ei iyani kama sondo iya oi. Poncho niboron hoi, iyani chittobo sob somoy orthat chittobo sari arjo sotto sikka lobar no der, mukto obar no der, iyani loi bani ragiye de tomar. Bujjo ni? Tarpor aro olode ei ponchoskondo, kissukkon age nolung, rup age tomar, rup skondo age, ei deho age, sari dhatu somprikto, oi ki noi? Bedona skondo age, tomar sugo lage, dugo lage, trishna age boliya tumi sibe onubhob goro, songga skondo, mama sinor, baba sinor, attiyo sojon, adamye baraile sinor, porichoy lab gorotte ai. Hintu asole hi iyun prokrito porichoy? Bujhoni? Judi nam rup sinida, dukko arjo sotto sinida, ei ponchoskondo janida, udoy biloy bujida, hon, ibe thom okola hon thoppa bodinge mok hodindi, ibe ji ole hon thoppa bodinge ji, ar sibe dukko arjo sotto no degoi, ar sibe nam rup no degoi, dukko arjo sotto ete, haron sibe phol bugi bugi ejette, nam rup ete sibe obidya trishnar porichoy ole nam rup. Sibe loi jonmar, sibe loi morer. Ei sibe udoy biloy, ar tui hudu mok de hoi. Ei, tahole ei somosto jinissani tomattun gyato gore, orthat ei poncho niboron sombonde gyato puribo, poncho skondo sombonde gyato puribo, tarpor soy ayoton, orthat chokku, korno, nasika, jibba, kai, monor moddhe je trishna, obidya ebong ki trishna thai, monor moddhe obidya thai, ei soro indriya, ponchokamor moddhe, ponchokamo gunor moddhe trishna thai. Iyani tumi ayoton jaga dohol guri ragile, iyanire jonmo jora bedi mrittur karon gora, ei sibere upadano hoi. Ei soy ayoton. Tarpor iyanire tumi arjo sobab guri nw paror, sotto bojjake obosthan guri nw paror do. Iyanittun tumi udor oi nw paror do. Ei senette ajjor bodole tumi otte onajjo. Ponchosil pale nw paror, kormobol bichej guri nw paror, ihokal porokal bichej guri nw paror, punojonmo bichej guri nw paror, sob somoi bhul pode solor, mittha dristi o mittha dristi, bana somaiyani oi, manjani sobai noi. Ei nw obo. Tarpor aro olode ei sari ajjo sotto sikka, ei ikkunu miliyoi ongobo. Kayanugoto, bedanugoto, chittanugoto, dhammanugoto. Iyani bujibar moto khomota, upolobdhi guribar moto khomota, sojja guribar moto khomota, ei tar mane paniyan noi, bolan ijotte ai. Bujoni? Tarpor deho buje ibi. Bujoni? Tarpor trishnan tomattun ikki guri par gora poribo. Tahole trishna nodi par guribatte jene tomare ki gora poribo? Khoma bol, doya bol, moitri bol, bibek. Ki bibek? Onasokto bibek. Orthat songsaror hono kammoi mui no bijim. Haro jonnoi sontritto no. Proyojone gai gai thambe. Pujjo Bonobhante desona di, একাকী আপনে আপন বিহার শ্রেয়, মূর্খের সহায়তা নাই প্রয়োজন, না করিয়া পাপ তুমি করো একা বিচরণ। Oi ne noi? Gai gai thana bala. Be, gai gai thale pap noi. Ei gaj bajjon pap no don. Manujo lak pai olode yo pap don. Jemon, dayok tade, gorot tade, mokko guri do thene thene. Bappo tado honjuju, mabo tado ei obab. Jibo guri bole iyar laibo, ubar laibo. De, tenga nei thai pujiye. Sur dai guri haba no guribo. Puribo na no puribo hono? Pedo dandai. Ei, tahole ikkunu nijeyo sadin, tareyo sadin. Ta tare holunge tuiyo nirban ja, muiyo nirban jang. Gondogol sej. Nirbano shokti ai. Orthat tuiyo more bejal no gori, muiyo tore bejal no gori. Ta iyodo manuccho moddhe tumi jodi nage moge buja buji oi de oi, bele bondhu buja buji oi de oi, khoma moitri bhabban rage parode oi, ek joda guri thei parode oi, tahole tomar nirban jara sohoj obo. Oi umullo holunge hodan, Buddho hoye hodan, Buddho somoyor moddhe bek sari ajjo sotto gyane unnoto oyonde. De, ei unnoto oyonde tara te babi diye, tara te babi diye, tara te at babi diye, tara te sahajjo sohojogita gojje. Jeno buja tara bujiyon. Ikkunu do ami bekkune dangor obar sei. Te amare honna bujebo? Ami bekkune dangor, amare honna bujebo ho? Ei, te paribo? Paribo na no paribo hono? Ikki ole no paribo. Tahole tomattun bujibar ole ki laibo de? Sari ajjo sotto gyan, ho, sari ajjo sotto gyan, potitto somutpanidi gyan, tarpor ei khoma bol, doya bol, moitri bol, bibek, ei nirob guri tha puribo. Te pariba de. E moitri boroniyo ei bhante obar ag hoite, dayok obosta hoite, 2017 salottun dhuri mission suru oye, suru oye de. Hoto jone hoto opobad dedon, ei je jemon umullo ulumi hodan, riko, bana ikko noi, ibe ikko udahoron. Hajaro guri mui upohar gojjong thik guri. Hodo upohar gojjong, hajaro guri. Boiddo hon, iyan gore hon, uban gore hon, te moitri borone hi rag gojje ni? Mui onge besi guri hong. Karon tui ole te bujile mor botoman dojjo oye, mui toman khoma guri di parongor. Mui iyan do mor thik age, ar tui pagol dolo siban do to somossa. Karon Buddho hode, ogyani bekti andajje porolap gore, ar gyani bekti desh, sthan, kal, patro bishesh gore kotha bole. Oi ki na noi? Tahole tomattun sik guri tha poribo. Ye nanan jone nanan hoda hobak, ebo hodon, bobissote hobak. Karon ek pokko Buddho pokko thai, ek pokko Maro pokko thai. Te Rigu abe olode, Rigu abe hotte, "A bhante, otto porikkar dan hobone guri dun." More hoye de ai. Mui ongotte 50,000 tenga de. 50,000 tenga hi? Ikko sil 10,000, dibe sil 20,000, tinno sil 30,000, serbo sil 40,000, 500 sil 50,000. Palale diya no puribo. No palale di hebe. Ebar huni jabe ta. Ei, suktiya o. Oi noi? Te aro juro suri diyong. Ei somosto karjokromani gorong hene. Ei honna hi? Arebo, arebo. Koyekdin pore. Koyekdin pore hi? Arebo honde. Te mui abar se hoda hole mui ekkana chukti potro gorong. Amar jiddur gyan songrokhon gorana daitto age, oi je noi? Tyagi ona daitto age. Olpo sontusti ona daitto age. Oi je noi? Kimba gyanor sohit obosthan gorana daitto age. Ar dayok dayika, upasok upasikaro to daitto age. Bile hi? Ponchosil palana daitto nei? Tahole ejo 2000, 2500 manuj milinei chukti gore. Oi je noi? Te chukti no goron tara. Ar hete hobak o, ei sikkuri proman gora puribo. Bujo ni? Sotto, chirokal sotto. Mittha, chirokal mittha. Te aro ek dagi honne, ei thamokko idu bile jebo goi. Ebar Changma hajje tani sona. Mok no loi honne mok lobo goi. Mok loi, mok sari dile honne mokko idu jebo goi. Te ekka hena buja paribo je. Te ekko upasikare ui iya baguni icche. Ekbar sidu jene je se desona gorongor. Baguni boyos ikko 82 bojor plus oye. Tare bichar gorongor, bagunire judi ikko hono jone honne hoi, ei bojerani beyadob no obo? Hobo na no obo hono? Ar bojebar mon age ni? Na boyos age? He? Orthat ei moitri borono mon nei. Ta nua guri dedo noi. 7 bojor bor noi. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Iba 25 soler. 9 bojor bor noi. Nua guri hi bor obo mone gojjo ni? Ek sador tole tha bujje. Ek songo somare somar hoda bujje. Sekke bor noi, aro nua guri bor obo ni? Ei iya, mo toledi bhante bu, mo loge ser pajjon, so satjon oyon do. Tara degor bhante, moitri borone dayok obosta hoite hi guri roye. Poribar dale poribar nei. Tara ek room, ami ek room. Tara ek dokke, ami ek dokke. Bojor ke bojor, siyon somoy otibahito gojjonne. Karon Buddho hoye, pujo goromande dasono lage. Sodi bottan bhabona gorle, mile loi miji patto noi, mok loi miji patto noi, songsar bhog basona loi sontritto patto noi. Je mani bajje tar sartokota or. Moitri borone suge ai kunu. Ta mui hongotte, mui suge agong dokke, bana hi pujo goromande more uddesho guri hoi diyede. Tomare uddesho guri hoi no jai, upasok upasika lok. Tahole sodi bottan bhabona bo gurile hi oi? Te ebar ho tumi goriba na no goriba? Goriba na no goriba hono? Ei, judi gorode oi, bhante obossoi sohayota goribo. Segebo. Ar judi no goribo hode oi, tahole tomar patto noi. Atte bol guri pore gede. Ei, mui ar mo dhormo desona lamba no gurilung. Thik age, Buddhore, dhormore, songhore arokbar sosroddha chitte bondona gyapon gurinei mo dhormo hoda iyot thum guri dilung.